Tréis turrags ládí mách going Kirkig an tatan scata an nach éon feos Ciarraí nar a thugraig Gaillimh fearn sa tóir rát a chlé Mban Sraith Lidl. Seo tuairisc ó bhí hála de sláán. I gníalacha dacra I Ciarraí bhí an Galway níos fearr le Andrea Trill ag aimsiú cúlín luachdóibh. Chur Daniel O'Leary Kerry Harnash Contosig le cúl ma an pass ribh sin teacht ó níomh Carmody agus cúl táchtach ag Ciarraí. Dragar an Galway go maith an son agus hananú na teachta seachar an scóráil agus iad gá chúlín Contosig ag an mrise. Chur an Galway tús úntaach leis an tarnalach agus cúl lucha teacht ó Leanne Cohen. Ach rid Ciarraí go láidir Harnash an bhearna leide go dtí éon chúlín amháin leis an iarracht seo ó Anna Galvin. Ach críocnig an Galway le cúlín déanaach ó Kate Slevin agus be leor é chun bua dhá chúlín a hartóibh ag a deire, hina héntíag ag an Galway, hina ag Ciarraí.